Mokolni muktwi rankha, mokolni muktwi rankha. Ama nwng aswk ma khwnaya de nwng. Ama nwng aswk ma khwnaya de nwng. Chwng asa pholima gwnwi no chwng mani. Asa pholima gwnwi no. Hwnkhe o mwtai ni mung le tamo? Mung ko Ma Phatima hinwi chwng. Ma Phatima. Hwnkhe chwng le bisi burum burum Thaisirem mwtai hinwi khwnao hwnkhe ba. Hwnkhe abono mwtai ni mung ba Thaisirem de hinwi abono uansukmani. Ma Phatima se. Ma Phatima se na. Obo bisi bwswk romwi oro tini o Ma Phatima mwtai. O, omo le bwswk bosor wngkha, omo lang tei sai manliya. Kebo sai mane balok kha na. Hwnkhe sal bwswk romwi o mwtai wng. Pero koi din wng, omo ang sai sai se. Thangnai lai thangnai kwbangma bisi rogo koi din sal bwswk romwi tongmani. Ang amorok bo muitu khe narwkya, ang sai manglak amorok. Salsa salnwi rok na. Ang hachal ni sai maya se. Nwng hakchal ni phano o bono, nwng bono aswk khe poito khlai, bisas khlaiwi. Bisas khai chwng. Nwng, mane, bono nwng bisas khlai mwtai khulummani yagulo nini tamo asa phol Phol ma gwnwi no chwng. Hayo na. Ni para le boro? Borkathal se. Borkathal na. Obo hwnkha khai je chwng mela khlai phaimani o mani Thaisrem ni twi hwnkha khai proti bosoro waini do. Khai obo khai je o bwsang maso kwlaimani hwnkha khai obo khai tito ni gun wng thangsio. Je somoi judi no Phagun ba Choitor, Phagun ses ba Choitor puila o judi no puni wngwi wngkha dol hwnkha. Purnima dol hwnkha, jerokom Krishna song, jerokom dol khela thwngya da. Abo dotino a puni lai tani puni o se, a tal nukha khe se o Basanti puja kali. Aphuru no mela. Na takla khe tito ni kisa lemani guni khe khai, takla khe Buisak mas manjak kha ta. O hai se do. Choitor maso no wngo. Obo hwnkha khai Asin Kartik maso hwnkha khai, aphuru bo waisa, aphuru hwnkha khai, mane, bosor kwtal phirok haiwi, mane, tongthok chathok ba, mane, mai rai tisa baimani jora, hukni mairok, khetoni bo mai twi bormani jora, a somoi hwnkha khai kaisa mela achai rwta. Bisio waini mela wngo. Bisio waini mela. O mela, o mwtai, asol mwtaini mung tamo, bahai khe Thaicherem mela hwnjakha, Thaicherem bo bahai wngjakha? O. Obo hwnkha khai chini borok hamjagwi bumung kaisa ningma tongo, soi soi kagoj potro rogo ba certificate rogo hwnkhe bumung mung soima rwo. Obo ahaino bini bumung mung soi hwnkha khai Biphotima se hino. Hwnkhe sob aswk joto borok saimaya, Thaicherem mela, Thaicherem mwtai hinwi hwnkha khai sara Tripura ni borokno jotono sai mankha ta. Hwnkhe chwng kubui kuthuk khe Thaicherem, ma Biphotima hinwi ma kubui. Hwnkha khe buio kaisa kusu ang je bumung bui swngkha, hwnkhe sai rohorkha hwnkhe kisa pokjakha khe bai, oko ama Thaicherem hinwi phano borok mansi khaikha. Abo hai. Hwnkhe mane lukurok bwswk jora tei bono poito khlai, hwnkhe oro phaiwi bo kirarok khlaimani yagulo bongni asarok puron de wng, successful de wng, abo kisa sai khna rwdi. Apirok swngkha khe kai kaham kok sai rwnai. Tamo khai taibo aboni sa ani agini sai ani je ang oro pujari hamani aboni sa age rok hwnkha khai chini kaka song, ani babu song, thagu song wng thangbaikha. A somoi to aswk wngkha mane awai wngya kho ba aswk mela bo wngsukya kho. Tamo khe ang oro taklai bai khe 9 bosor cholio do. O 9 bosor cholimani moddhe o je ang 9 bosor cholimani moddhe o hwnkha khai ke cherai khonai kaijagwi wngya, 3 bosor, 4 bosor hwnkha khai oro mansi khaikha khaino cherai wng thango. Hwnkhe ke tamo khe bongni bwkhani je janja ja mansini ja ke tok jora rwo, ke pon jora rwo, ke masa rwo, tamo khai ang je oro 9 bosoro tongma khai je mwtwi cherai maya hinwi oro je phaiwi ani mokol baithang ang nugwi ani niji yak baithang pon tanma khai 14 jona phaikha. Taklai bisio? Ehe, taklai bisio je ang o 9 bosor je running o je ang pujari wng tongmani. Kai wansa sudu je haikha. Wansa khai sidai montoni kaisa haikha, cherai wngya, bobo pon masa boli khai twlang thangkha, tei kaisa khai Champanagarni wansago oro cherai wngya wngwi mansi khaiwi mansi kholiwi oro pun boli khai thangthung. Hwnkhe chini borok to onek no phaikha, ang sakha norokno 14 jona. Abono ang sao chini o Jiphutima no. Hwnkhe abo khe bumung hwnkhe Thaichram mwtaino joto borok jikunu abo hwnkha khai asol nijini bwkha se. Kogo tongo niji bala hwnwi jogoti bala hwnwi. Oro nwng khum barsa bai phano khulumdi, duk kongsa phano sokdi, mum kongsa phano sokdi, nwng ano kisa kam kwrwng tongni hwnkha khai abono jani ja ja mansi khaimani jan jotono pholi. Ang aswkno abo le kok kotorno saimano. Tamo khaile je ang oro ang je 9 bosor tongwi je mansi khainai rok ang pholiya ko, ahai pholiya ko le hinwi ang sajakmani khwnaya ko, je oro mansi khai thangnai rok hwnkha khai motamuti phaiwi no bo bwrwi thangbai bai kha. Taklai bisini mela, taklai bisini mela kwbangma jagano cholwi tongo, kwbangma jagano tongo, kintu tabukni chwrai rok wngkha, kephek manwi rok bai hamya lama rogo obo hai khe kebengmung, obo hai khe wngmung rok to tong taklaini o mela o, nong o mela o khai. Obo hwnkha khai tai kisa norok abo swngkha belai kaham kok. Tamo khai ba obo hwnkha khai o taklaini o mela hwnkha khai mela laisi thangkha do. Hwnkhe o Basanti puja hwnkha khai 2 tarik, Buisak Banglani 2 tarik ni hinwi no, oro 4 din bini. 4 din no puja pai thangwi no, hwnkhe aphuru no mela wngna tongmani o vote ni election ni twi hwnkha khai kisa thana rogo ba o camp rogo ba DM rogo thangkha khai vote ni purpose khe rimaya, vote laiwi norok kisa sa haino kisa mela khaina muchung khai ba khaimano, tobo o vote ni purpose no khai khaimaya. Erpore no borok khai kaisa kaisa khai mela se wngna khai ba ke dukan phaikha, ke dukan tang phaikha, gari bhara khoros phaikha khai no aphuru khai chwngba ayang ni kisa kok khwnawi mankha khai borok no chwng sakha, norok tongna muchung khai ba tongdi, vote tut paiwi chwng 21 tarik ni hinwi taisa mela kisasa khlai rwsinai. Joto to borokno anondo khusi wngsi thung, norok manwi khwnwi phalnai ba phalwi mansi thung, painai muchungnai borok bo pai mansi thung hinwi no obo khai taisa abo hai khe mela haino kisasa kuthuma hai khe. Abo asol khai khe oroni manwi tei mela wngmaya. Hwnkhe o ama mani mela tei hwnkhe abo khe o vote ni kisa ni sum sumui se abo khe mela wngmaya. Hwnkhe thaisingo mwtai pai, diborni mwtai paimani yagulo kwbangma lukurok twi botolo khe jani jani botol rogo ba nokni twi rogo botol rogo dai talang bai khe hwnkhe o twi le tamo? O, abo hwnkhe khe agi purbo sistini himwi no obo hai do. Chwng nokni nukhungo wathop thopsa rwkha khaino ba thwiwi nerensi swbaiwi chwng twi nokhla khaio hwnba. Abo khaibai khe khaino nogo twi sarjao. Abo hai kheno oroni twlangwi nogo twi sarjao. Hwnkhe kok oro tini bura sapan se khe lekha mwtai hamya rok phano kisa tin rok khutung khatang kurti jora rogo ba hoito ba hor dipor rogo oroni twi twlang kha khai abo swrai khe kwmai thango. Abo khai jotto borokno chwngno phaio, aphuru ang twi twlang thangwi ani nukhungo sarchamani, aphuru hwnkhe ekdom kaham thaku hinwi ano hambai da. Abo hai khe tei kaisa kok, oroni je twi twlangmani, nwng mwkhwtwng khaikha, ba narikra kaikha, khuk thangkha, thas thaiya kung, ba hwnkhe hoito ba nwng mwkhwtwng khaiwi yong thai rok wngko wngko, mane chao, hwnkhe hoito mai kwtalo bo, chenchu baila bo hwnta, chenchu bo hwno baila bo hwnta, aborok kwlai kha hwnkhe oroni twi twlangwi sarchakha khai tai a baila kwlai maya. Oboni bagwino oroni twi kwthar twlangwi sarcha ta. Hwnkhe oroni hwnkhe je mwkhwtwng thaikhe nini hwnkhe khe oro kwthal judino thaikha khe kwtal kisa judino thaikha khe oro kisa phantok phano pas soita ma rwphaio, denta phano rwphaio, jekunu mwkhwtwng kha. Aboni bagwi se obo twi kwthar twlango. Norok to oro mwtai naikolwi tongnai, nongni hoite sorkar hoite norok kunu mungsa se sepsa ba sorkar hoite kunu rok manjak rok to tong rijak rok. Obo khai chwng agi purbo sistini hinwi no chwng ma bo maya, ekmatro tamo khai chwng sorkar no yaphano khai yaphaiya, abo hwnkhe chwng je abo khai teksa ang aswk kok no aswk paisukliya, abono ang aswk hui no tonsinai, tamo khai chwng sorkar no yaphakha khai chaya hinwi. Hwnkhe kisa sekjakmani hai o onek no jaga no tongo, hai phano ang aborok no aswk paisuk saliya. Hwnkhe tamo khai ba o je o naithok khaimani oborok hwnkhe chini committee ni hoite rang no kisa misa tongmani khai khlai lai. Hwnkhe tamo khai ba chwng pujari rok hwnkha khai o je mela phuru hinwi se committee tongo do. Hwnkhe je somoi hwnkha khai ahaini ereng dino hwnkha khai je buk phainai rwphainai rokni je puisa kwlaimani abono mankha. Nwng 500 phano mankha, 1000 phano mankha, ba jeno manma phurkhe ba 1200 phano mankha, 700 phano mankha, aswk abo khai sini wngkha ta. Hwnkhe sorkarni hoite hwnkhe nini oro mwtaini mondirni hwnwi kunu bata sata bo kwrwi kho, kunu phano maya kho, ebo hai ta. Khorok bwswk tongo mwtai? Chwng tabuk bortomani tabuk bo thagu bai khe nini. Agi hwnkha khe mane polti polti wng thangkha. Agi ani babu pusi sini ani thagu song kaka song pusi thangkha kwnwi thwibaikha. Erpore babu pusijaokha, bobo thwijaokha. Erpore tabuk mwtai biko bo bai ang bortomani tong tongkha. Ani dara bo hapkha, dara bo khaiba eko taklaino o agun, pus maso thwi thangkha. Tabuk khai chwng kwnwino tongsio. Hwnkhe abono chwng bo kisa bura thura rok wngo, ba haikhe bura wng haikhe phan kwrwi wng haikhe, emno kwrwino chini committee no haikhe no khaidi oro kaisa galem rok chwng haikhe bono habrwna hwnmani. Tabuk jora eko ma bo yak soya kuda hwnani, hwnkhe kebo ba kisa kirijago, obo hai rok habnai kwrwi kho wng tong kho ta. Hwnkhe chwng to bura buri se rok wng thang chwng bo bobisot chwng to ha mwrwkna haya ble haya diba. Aboni twi khe tabuk khai chwng abo tabuk jora khe kwnwi nyok ta. Nini sinimung? Ani sinimung khai, ani bumung wngkha khai Gudrai Debbarma. O para ni? Ani para wngkha khe ang agi orono o camp gana, camp ni bwskango arono chwng dara bai takhuknwi tongmani. Hwnkhe ani subidar manwi ang jaga paiwi, paskani jaga paikha ang aro nok si thangkha ta.